Mbere kwa tukiarania nwe rukiri ruru rwa emunthi. Tugicokera, mheshimiwa, no mai twonire mubunge waku akiuga we, mukaru wa Tigania East biromba kumurikana nabio, ikurutaruta gavana Kawira Mwangaza gitini na nginya kurutaruta Gachagua gitini. No mabibi biake mukaru wa Tigania East omba kumurikana nabio kana kwina untu bungi aruthirite mukaru wa Tigania East bura omba kumurikana nabu? Iyo ni iria twita total failure. Total failure. Nathea. Ngatumire wita kurita menya we, narutite muntu witwa Munya. Yes. Ntimaithe tumuririkana era abuni. Narutite aturetera muntu witwa Kiraitu. Amurita. Ntimaithe tumuririkana abuni. Acoke ndi atwiranga, "Mama, mama, nyonto ineria." Acoke atwira, "Nyonto ikuumagara." Na style ya arutani antu mutura. Yes. Ankwire antu ethingia, amenyere style ya Mpuru itichenjakia. Style ekuwa muntu aanjire kuwa munyi Muturukana. Muromo uyu ta round. Auchenjie metho. Aweta munyiri. No bia rutira bio Kiraitu akiuga uu. Yes. Let me tell you, na ndenda kuwa mbere Murungu na mbere ubanthikire, na ntikwaria mantu a muntu amathuku. Ine twi Miru yonthe twinira nene. Iti na antu baili. Nto murume bukweta uu. No mwene thina Miru, no uti muntu uri kinya kaana kanini. Nontu utiumba utwira ngavana bathatu. Bonthe utikinya umwe umweya. Kawira, I mean, Kawira atari muntu umwe nyini kiuga. Yes. Untu bwa mbere utiumba kurutanira antu, MC 67 utuka uwe ni 10 akiri wita atia? Ukwaria bo. I mean, yes, kinya MP bo bonthe, na antu ba Miru bonthe, na kono kirindi kiraingi yara mwenda antu, gichangilia. Lakini ntikwenda kuthwania. Tigari nyongo tutumire Mpuru eta kurita, ya kutura we, kuthetaira Miru yonthe. Uni ankondo mwira atiri, nkona kana nafasi nene muno. Narobetikia senator, nontu kitumuthukira muno. Kugeria ugwa kugeria. Nkona kawe nontu nio ngwembikia kurita iu. Oversight. Nontu ati kuria Tigania East atomutumire. Aria na Miru kumbo basene. Ati mama i mantu a Sniper. Ati mama i mantu a Kawira, ati mama i ya Munya, ati mama i ya. I mean, Ende augire atiruta Mutuma, augire atithikiri man kairi. Na atikona akiruta Mutuma. Maromba jao ijo acoketwe Ngai. Mbovia na Klaus, Mpuru athiria mieri 3. Na muntu witagwo Mutuma. Woni bumbitie 10,000. Ndienda ubure akethira rimwe akathiria mieri 3. Akethira imuia. Ante ukuria akwire akakuthiria mieri 3 na munwe. Ubi akethira imuia. Lakini Mutuma akakorwa mantu murume. Mpuru atithiria mieri 3. Ngakuria atiri, imbi, kuringana na ugwe, imbi gitumi Mpuru wa Buri onekanaga aginketha atongeria ba Miru muno muno ma ngavana. Nyuma yake abatonye nontu wetu na batonyagia nontu na baigika kagita campaign na gotau bagatonya nyuma nyuma ni bakamenana. Bakamenana, thina imbi bakamenana. Kuringana na gwe mweci. Thina Mpuru ndere kwelewa ri, ati ngwicha kurita. Riria ngwe kurita, ethe mbi cia batu. Ati yake kethambi. Ati ta mbunge. Mpuru mendere kuria lazima ati kinya obichi Nairobi. Ndi aria street inetanitie aiti akenama na ngari, ngari nyingi muno. Aiti akenama. Ino ntu ati ngwe kuruta, lazima aria akiona antu bangi makosa. Ukethwa busy Mbovia, untu uri busy, andi kundu ukona mantu muntu uri ome. Ari. Ikimani kiu giti ngwe, ai, ntikwenda, heshima, ntikwenda kwaria mbaya. That man has nothing to do. Yes. It is only to see makosa. No ti kintu kithuku ndugu ukiona makosa ya antu aki. Utiumba kuona wenye ntuku imwe, no tundiurie ngavana bathatu. Utikinya umwe ari umweya, thaini nkona akithekia Kiraitu thaini nontu namuringire nthi, yes, atutunya maendeleo ya muromo. Nkona akithekia Munya thai, atutunya maendeleo ya muromo. Iri mwekuru inya thana ari umuthuku ri, imbi biara bali bari athina nabio. Unie ni mbiti, lakini ntona makosa Munya. Munya niwe the best ever governor tuona, na very good leader in Meru. Ambiririe ari MP miaka 10, tutona thina nio maendeleo tutwirirwe ari Tigania East. Eya a kintu kitawa minister, assistant minister, tuone nyangu akiruta. Eya acoka anekerwa giti a ngavana. Ibio turi aria Meru ru ari cukuru ya Kimeru ya ECD. Itwa ECD. Yes. Ya Munya. Dispensary cia Kimeru. Yes. Icia Munya. I mean, nawe nuo kura awitha munyiritha na kuringa antu na njuki na ndeuru. Au ni muntu uri. Uti muntu umwe yakiriwe. Ngakuria atiri mweci, gituma giki kionthe mubunge wa gicigo bunge gia Tigania East aringaga ri, kiu kithiritwe gikiguna mukari wa gicigo bunge gia Tigania East? I tell you, zero. Zero. Uni nkiakora rate out of five. Kinya nti mwenya kamweni. Na ti untu nkumupinga. Kinya muntu ungi akeya, uwa babwite i antu ba Tigania East, mukaeta inya abatu angi bakwenda iti, bubaurie kiuria kiu bumburia. Babucokere. Babucokeria, babwira kwina one out of five. Yes. We ntuura bwire tundu uni aguru. Ibwega. Ibwega, ibwega mwesi. Kwina nchamba iria yakwa kwaritwa Mwenda kuma mbari cia Mikinduri. Ari uria, uriani mheshimiwa nontu itwie gwithagirwa ari mucore wa kubi mono wa Peter Munya. Imbi oyo yongwa yatemire Peter Munya ari agwikinyia kiri nyambura cia Mutuma gukundwa muma, kana kabeke muna gavana Kawira Mwangaza. Uri bura nkumea kabisa. Ibombe kiochokia. Munya batiamwa Kawira Mwangaza. Kinya nti umuritie ni. Lakini yeu yangi namurie. Ndina ma, nontu ndaritie nue. Ni nkwaritie nue urwetite mukiathone na rukiri Miru kia kia batiri. Kia Murugara. Ituraritie nue. Na ndi umuria mantu ya gwita Miru ambira ataumbira ukinya, yes, lakini naithite naru. Indi numea rio, ndimea kwariria muntu ungi. Lakini nkumenya uma uma, muntu mbere ukangratulate muntu witagwa Ntwethingia, Munya ndene mitandao. Yes. Kuu inkumea Munya na support ya mbi, ya Munya, na usupport mutana ura, endelea na kuruta ngugi iria itiere. Nontu Munya utire akwenda kura nthai 2025. Munya arenda, aromba kura cia ngavana 2027. Na ntiri Ntwethingia ntugu iyo kuma ithatu akiuga na kwendete 2027. Twinthe tumusupport ariku? Ikagitania ona ka. Munya, ona uni twinthe tumusupport kagita gaiku. Mwanka 2027, iria ukethira muntu wonthe akea kienine. Yes. Bwacha the Ntwethingia wakeya. Munya inkumea ikuo. Ntoka kura twatura tutale. Yes. Lakini nkumea thai Munya na support uu. Au buru nontu ndonere ningwa maandiko yawe. Na ndamusupport akiuga na usupport Ntwethingia. Yes. Nontu Miru turari antu aina thina mono. Ngakuria atiri, Bwana Baita, nukwona taka ugaruruku bwa utongeria kaunti ya Meru, na gutonya kwa Mutuma Ntwethingia, gukaguna mukari wa kaunti ya Meru? Well, ii ngwitikia. Nontu Ntwethingia is a very, you know, strong man. Yes. Na i muntu ukona inya wengwa umutega inya metho ntu marangitie nwe. Ukona i muntu wina kiroto kia Meru. Na ankwire Murungu athithagia mantu yawe ya njabu muno. Yes. Na ara Kawira arutire Ntwethingia uti muntu wiji. Amureta. Na Murungu naichi buru thina yonthe ya Kawira. Augeri murega amuretere. Ndeje Kawira ari kwa karongo awe ndathwani aretete Ntwethingia nontu bwa riitwa riethe. Muntu uraumite ki family leadership. Na we abo Ntwethingia bumwe bura nkuona. Akarea tu kithumba ki kinyuma ki kimwimbirite ki. Nontu kwi kithumba kiri au ngukira mono. Ibeko bau no baije, no twire bo. Ari bare owe kithumba kiri. Gokwi batonire be kienini, ukari bara barera kienini aria. Mwa muturo uno mwe mujumbe okwa. Na ngiri thana akiringa saluti. Yani bangi bathikirite, urakora taifa. Yes. Nwaringite saluti ya musikari. Arekirite nguo cia commandos. Nguo cia commandos. Ndiuria atiri mweshi. Imakate, jau ijo makatero, jare ya Kawira Mwangaza araugaira. Ai, ni ntibonete makatero. Ndakuga atiri, bau bonthe barara uu. Ikenda Mumiru atethuka. Ambae warning. Yes. Yes. Burara Mumiru kenda atethuka. Uni ni muntu mbere kinya githagwe gintu kia rutwa kana kurwa makuru na Kawira. Inde ure Kawira atibwini untu nona atibwini. Lakini ndibera nkibera atiri, tafadhali. Tafadhali. Murekei na mutano uu atumire akiri ciawe, kumwaendia bwe kuraya. Yes. Thaindi ndigua antu kaba na list ya ubaroami, kukwenda CEC, kukwenda sijui county secretary, kukwenda deputy governor. I mean, tutiumba twinthe gwitara muntu numwe aranenkerwe wathani bwa Meru. Yes. Anenkerwa apaki wa uni karwamira Meru. Nabo korwo mwa nafasi. Muntu uratiumba kwiruta inya arari. So, nkuromba kabisa akuru bara bonthe barari o akuru bara mbendete, akuru betwa ba Kiraitu, I love them so much. Mukuru o bata muno witwa Kiraitu. Muntu o bata muno witwa Mithika. Yes. Muntu o bata muno witwa, you know, PS betu and other things. Yes. Ni antu ba maana muno. Lakini untu ba antu ba maana, katwe ntumurumira nafasi ichingire nyumba wenka, athwanie, aturome, bamwe idea. Bamwe idea bakamuforce ci implement. Yes. Bamunenkere idea, bamwikire methene, bamwandikire kiratasi, nwende akithome. One whether this is the right way. Because Nuo kansara bwenka uriku? Ari wenka ugu. Ari wenka ugu. Koguo ona antu aba bamutonyera bambiria, bamutonyera kabisa Mutuma nkia no athingatwe EACC. Kwona batonya ndeni pe. My friend, kwanza mbere Mutuma na abati kwithira athikirite radio ii. Namenyere kumuthaika indeka imwe. Bayo kwigua? Wabwanda kwenda itambikiritie. Menya antu bara, ni antu baume sana bonthe. Iri mbiti nkuru. Arero maguta, iri ya nyama. Kana eta Murengeti, iri ya nyama. Yes. Na mbiti iria cia tumuchethera. My friend Mutuma nkure because you are my friend. Menyera mbiti iu. Lakini bira nkwenda kwatha. Yes. Imbiti cina akiri nene sana. Ikethira genuine, uwe Meru ikona matunda ki uwe ki nitiere. Lakini na cia thaiti genuine, my friend, ntu ucio ni genuine muno nkona thaiti. Nkona chunganitie kamuta kari. Kamuta kara kachina. Uti uciitikia? Ni mwendo mani. Ni mwendo mani. Twindi tukumenya mwezi, tukumenya, tukaiye muno. Ndio maana cikaitha mayo. Yes. Na Mutuma aciitikia. Ndio maana cia atari ndabati ucialilia. Na ntuku wa Mutuma wa the Meru wenka. Cithikirire we. Yes. Nikunenkere mawaitha. Wike methene ibu abau watha Njuri Ncheke. Na mukuru akwenete a Njuri Ncheke tumwete heshima rinene. Yes. Njuri undi kana kanini ka Njuri. Akwo tumwete heshima rinene muno. Na inya kanisa iwete ntwethinkia heshima muno. Nontu mbi, a leaders, they need to listen to others. Yes. Babati kuthikira antu bangi. Barikio bathikira, bakosoma antu beta bakararayo, ukirene baekira, baanalyze bakona whether they are good or not. Ibwega, mwesh. Turi au nkoria atiri, nukona ta kampatho iria itwire kiri kaunti ya Meru ikathira? Ii, thaa ii ni thiri o thaa ii tukwaria ri, ni thiri. Antu bonthe batosekete. Nontu mama arari wenka nwe na borega baitu. Atoroka nwe atoroka na iti kia Meru kiria kinene. Kiria Meru banekeri kia ugatuzi kinene muno. Na aria akumenya ti kii ikia Meru yonthe. Aikira antu nkoro inthuku, aikira antu mpatho. Uni mberetie kwaria mamu not once, not twice. Aita ambira baita utumia siasa bacoka biachara. Ne we amenyere atia we? Kenda amenya mo amenyete ake anga bana ri. Yes. What's the difference? Uno mba inya ni gavana urukiri. You see, kwalakia ukawi ukona ni mbi bitu turetera antu thina. So, antu baitu nkona kaborete nkoro thai, nkoro ciorete. Murungu natethie baendelee kwora nkoro inya mwaka yumwe. Tontu inya Meru baiko. Inya Meru baimbi. Bakara kumenya uria baiko. Ibendete kwaria muno. Guti muntu ungi nkwere mujuaji ndene ya Kenya. Muntu wa Mubiti na Mumeru. Indi Mumeru nawe tuliza nkoro kidogo, turombe Murungu, nkoro cietu cithie ciorete kabisa. Wone twakura. Twakura, my friend. Nontu indi kinya nchobi ningite kiria aringi kura muno. Bakanga ngui kiongo chiobi, kanga ngui nimbi, mantu akwenda. Ukenda muno, ukenda muno, kwi thina kinya ya antu bakenda muno. Twende pole pole. Yes. Kenda tumuteithie muthio tontu ethingia. Yes. Thank you. Tureke murumanga. Wega sana. Gatuthi break ya nini, twachokera tukigwa tukithirikiria.